Nou pozision zordi res parey, lalwa la bizin pa pase, e seki nou pe dir dimoun, seki nou pe fer. Aster la, nou devan parlman, tanto nou pou devan redwi, nou ena kolaz dafis ki pe koumanse apartir zordi atraver lil, nou ena pamflet ki pe koumanse, nou ena enn let ki nou ena avoy Prezidan de la Repiblik, nou pou ena enn position paper lor lalwa la, nou pou ena enn seminar lor lalwa la. Seminar la, se pou form bann dimoun kouma pa tom dan piez e demin et viktim, sirtou bann opozan politik. Donk, e sirtou zordi, nou kontan ki lopozision inn swiv sa lozik de Linion Moris pou boykot tanto. Nando ti fini dir pou boykot, kouma sa apel, l'Attorney General Gobin, e pou bann rezon, enn long lalis pou Gobin, initil rerant dan lalis, pran depi serf, al tou sort kalite tranzaksion, e la, lor avion, tou dimoun kone depi zordi, pankor ena enn demanti de lapar Gobin, ni di komandan d'Air Mauritius, ki'nn bizin warn Gobin, ki a la swit bann diferan informasion ki'nn sorti. Me seki osi inportan pou nou, nou note ki Steve Obeegadoo pa koze. Ou imazinn ou, vis Premie Minis pa koze lor enn lalwa, avoka de sirkrwa, abitie pas pou drwa imin, savedir ena enn ti vibrasion militan dan li ki pe dir lalwa la napa bon, me parski pos la, ena inpe disik dan pos la, pe kontign reste. Le prinsip inportan. Se pou sa ki Nando inn dir a plizier repriz, nou onette, nou konviksion, nou sinserite, e se sa ki pou montre ladiferans ant nou ek lezot. Lot kote, nou pou osi pou challenge lalwa. La gramatin, mo'nn finn ena enn seans travay avek lavwe. E lavwe, se madam Emmerich inn vinn dan biro, nou'nn travay ansam pou lalwa la. E answit, pou ena travay, sesion travay avek tout lekip Komision Legal pou ki nou pare osito ki prezidan. Li bon mo dir osi, pou mwa, Prezidan de la Repiblik, li'nn fini signe. Sinpleman, li pou met dat tanto. Met, il semble à ce stade que les dés sont jetés en faveur du gouvernement par rapport à sa bill la. Ou'nn dir ou pe prepar bann aveni legal, pou kan sa? Li pou vinn bien vit. Se pou sa ki nou pe travay daraspie. Me bizin kone ki Linion Moris propoze. Linion Moris propoz enn kour konstitisionel. Ki ete enn kour konstitisionel? Enn kour konstitisionel, li permet ou toutswit konteste konstitisionalite enn lalwa. E donk, li bizin pas sa tes konstitisionalite la avan li rant dan nou lalwa. Tandi ki aktielman, kouma li ete dan nou konstitision, li res lor nou lalwa, dan nou bann diferan text de drwa, ziska ki enn kikenn challenge li e ki Lakour Siprem deklar li unconstitutional. E nou, nou pe propoz enn zafer konpletman diferan ki okenn parti politik pa pe dir ou, e nou kamarad Parvez Dookie, ki enn spesialis an la matier e ki travay an Frans devan bann lakour konstitisionel, inn koz lor la, e nou pou kontigne pou ki li rant, li form parti dan bann amannman ki nou espere ki lopozision e lezot parti konpran seki nou pe dir par sa. Parski sinon, ou rapel dan Belac, dan Belac ti parey, bizin al Privy Council pou dir ki li antikonstitisionel e an atandan liberte dimoun. Nou gagn plizier lalwa ki vini dan sa sans la. Vwala ki fer nou pa selman kritike, nou propoze, e Nando Bodha inn pran langazman o nivo Linion Moris pou dir ki nou pou abroz lalwa la toutswit. Nou pou, dan letan voulu, abroz lalwa la toutswit e nou pa pou gard lalwa la ditou. E donk sa se bann undertaking. E nou, kan nou dir, nou fer, parski kontrerman a dot, lor POTA, Prevention of Terrorism Act, zot ti dir zot pou tir li, rapel apre la demision de Cassam Uteem e Chettiar lor POTA, ena dir zot pou tir li toutswit, li res lor parey kouma li ete. Mersi.